Ah, bueno, mis amigos, aquí vamos a prender vamos a prender el fogón para hacer la comida. Como pueden ver, aquí tenemos copal. Este copal es un poco como, ¿cómo le digo? O sea, se enciende nomás el copal. Entonces, aquí lo que tenemos que hacer es prender un poco el copal aquí. Vamos a ver con alguna que se nos encienda el copal. Esto es como inflamable esto es como inflamable y prende muy rápido la candela. Esto es, unos son olores especiales. Entonces se cayó. Aquí vamos a ver cómo hacemos. Aquí le prendemos el copal para que se encienda nuevamente. Ahí está. Le prendemos nomás. Esto prende rapidito. Le ponemos unos palitos y tengo que hacer una fogata porque hasta eso tengo que hacer, no solo vengo a limpiar, sino que tengo que hacer la fogata también y después que haga la comida y sale uno haciendo todo aquí. Como pueden ver, aquí ya con el copal ha prendido rapidito. Ahorita vamos al río a traer agüita y ya, el copal que tenemos aquí, ese es sacado de un árbol. Este se pega en un árbol. Es como si el árbol llorara y eso se llama el árbol de copal y de ahí igual sale la piedrita. Esto es inflamable y como pueden ver, prende rapidito ese.